nii. Tere hommikust kõigile. Tere hommikust kõigile. Mis hommikus söögi menüüs on täna, Aili? Muna või sai juus ja esitasid ka pude. Ja moora puumarjad. Ja tisu kõigile. Kus on emme oma? See on meie viimane hommikus esimajas. Sellise vaatega. Ja siit edasi me lähme Ateena poole. Hendrik vesi kõik meie musta pesu ära eile seal pesuköögis. Nüüd me oleme jälle valmis seiklema. Me just pukkisime oma järgmise ööbimise, kus on köögiviljaed. Ja munad! Me iti teie magata sellises voodis. Ei maga, me saame ise valida. Te valite see selline köök. Ja siis on... Vaini tuba näita. Kanad ja tibud ja... Tibusid näita. Uku, mis häält lammas teeb? Jaa. Me oleme nüüd sõitnud sealt Peljoni mäe otsust alla ja me sõidame nüüd lõuna poole Ateenasse. Meil on kokku umbes 3-tunnine sõit, millest me oleme sõitnud juba vist tunnikesena. Võidi vähem. Ja siis Ateenas meil on järgmine ööbimine, 2 ööd. Ja me tahtsime midagi rääkida ka. Ja siis me teeme vahepeal, teeme väikse beachipeatuse. Seda ma vist teile ei näidanud, et meie Peljoni kodu perenaine, Portaaria kodu perenaine kinkis mulle kotitäie oma koduaia rosmariini koos õitega, mis väga armas mulle. Väga tähendab see korda, on armas mu jaoks. Ja siis me teame, mis veel. Mida veel uut uus on veel see, et meil on ka järgmine Airbnb broneeritud. Me leidsime 45 euro eest per öö ühe talu. Tähendab, talu majapidamise küljes mu juurde on ehitatud selline korter Airbnb-miseks. Ja me valisime selle sellepärast, et siis oli odav. Teiseks oli meile sobivas piirkonnas ja kolmandaks seal on loomad ja linnud. Seal on oma kanad, kellelt saab mune ja seal on vist küülikud ja kitsed ja lambad ja köögiviljaed ja meri on 500 meetri kaugusel, ehk siis see on ideaalne koht lastega olemiseks. Ma võivalt loodan. See korterike ise nagu tundus hästi hubane ja värske ja siuke kaasaegne. Ja mis ma veel tahtsin selle kohta öelda, oli see, et lapsed tegid, reageerisid sellele niimoodi, et mul ei olnud muud võimalust pukkida. Pererahvas tundub ka väga armas ja perenaine juba kirjutas mulle, et nende 9-aastane ja 6-aastane poeg kindlasti tahaksid mängida meie lastega. Nii et ma arvan, et see tuleb väga tore, mis sa arvad. Ma arvan, et see on väga tore. Ja ma lisaks veel läheb välja siin 36 kraadi sooja. Kuuma. 36 kraadi kuuma. Õnneks meil on Eissi, mille ma teiega rääkimiseks lülitsin välja, Hendrik oli sul naine. Ja ühesõnaga Ateenas on siis lootus natuke sightseeingut teha, aga võibolla me ei jaksa ka, sest nii kuuma teeks vaatame. Aga siis jah teed meile ja muidugi beachi peatusele ilmselt kohtume ka vahepeal seda pärast, et seda pikka teed juhti me ei viitsi sõita, me tahame rannas ka olla. Aga seni meil on olnud minu mõelest väga mõnus reis, sellepärast, et meil on väga palju vaheldust ja väga palju erinevaid kohti oleme näinud ja rendi auto on taeva kingitus. Hendrik just kiitis teda. Jaa, meie väike Hyundai on äärmiselt tubli, sest vaatamata tähtime suurele pingutusele maanteel, võtab ta aine 6,5 liitrit kütust saada. Jaa, meil on 800 meetri pärast tolle. Tee tolle on hästi palju. Eelmises me maksime 1,50, see on nagu loteri, kunagi ei tea, mis saad. Meri on meist vasakul, me sõidamegi nüüd ranniku äärt mööda. Ida rannikut mööda. Ja sõnaga, tal on jah kogu aeg on punnpõhjas selle väiksel poisil 120 kilti tunnis ja 6,8 liitrit on kütuse kulu sajale. Noh, 3,50 kulus on päris hästi ju. Mis sa näed seda ülemise ära? Ei ära see viisil. Okei, kuulge, head reisi meile ja kohtume. No võt, kui ma ütlesin, sõidame otse randa, siis... Kodud üle randa. This is what I meant. Palaav! Who are these persons?
puhas Kreeka glamuur. Meil jäi eilsest õhtusöögist pastat üle ja meil ei otsuta kuskile panna, aga me leidsime oma Airbnb kapist klaaspurgid. Ja nüüd toimub väike rannaäärne piknik. Sest me lihtsalt ei raas. Sööme ka seda, aga kahvel on nuku käes. Meil on söögiriistadega kesasti. Meil on kaks lusikat, mille me saime jäätise söömises ühes veepargis ja me laenasime ühe kahvli ja me sööme korda mööda. Aga vähemalt on hea ise tehtud. No võt sulle glamuuri. Kuulsid, et Itil on palju nagu Uku ütles. Uku ütles, et Itil on palju vähe. Uku, kas on maitsev? Lapsed, kas vastab tõele, et teil on ajud autosõidust täiesti pehmed juba? No kak? Jumala normaalne. Siuke kergelt kulund. Sisse töötanud, mitte kulunud. Kokku taab võtud ukse kinni panna. Aga nagu vähemalt on nagu ilus. Ilus parkett on. Jaa. Nagu avaran, sest avaresti tuli valgust. Kena köök. Tässä on kinni ju. Kui kannatab siin kaks päeva olla küll, ma arvan. Muidugi, lõpa. See on Uku voodi. Tule siis ära, et näita, kus sinu voodi on pärem. Tõlge ole, meie voodi oli tuba. Palud, selline. Meeldib sulle või? Ja meil on rõdu ka. Me tulime supermarketisse täpsemalt. Praegu probleem seisneb selles, et mina olen mega väsinud ja annoyed ja Hendrik on mega väsinud ja kiusamistujus, mis on ülihalb kombo, nii et vaatame, kui ma selle päevaga jõuame. Palun tee kõrge hausus! Kõrgeauline brilli. Mis sa valisid? Mozzarella, enda raha esti, ma saan kõik ise ära. Okei. Ootame, peame maksma. Teate, mis meil on. Meie saime mahtad. Mina sain mustika ja paarika. Enne ei ole. Maksame tegelikult. Ei ole. Mina ma saan siin. Kas sa sööte kätega? Jaa. Hendrik, mis tõid meile? Ma tõin ka... Oh my god, see on soodanud pikse aega. Jiro sai. Jiro. Kukkus. Nii. Ma panen teile niimoodi, et ma lõikan teile poole. Mmm, ta on. Jiros. Ma ei laa. Ei, sa võid. Tule, Uku. Kuidas Jiro on? Jaa. Uku pani maasa käima, Uku meil ees. Oh my god, ma olen Jirost unistanud. Kõik saeg. Nii ilus. Ma olen sellest nii valmis. Oh my god. Võtta seda, et sööma. Söö seda. Saad siiki. Hermel kui hea. Oh my god. Oh my god. Nagu see on tänava toituda jumal ju. Tänava toituda seus. Sündid olümpase mälmaga. Sina pead ka endale klaasi sisse panema. Jaa. Käsi puusas juba indikeerib, et peab küll. Kui meil peas, et sina ka... Klaasi sisse panema ännudinennu. Mis juba õigus on siin? Anarhia. Isa võib üle kätte minna, mul saab ruttu magama panna. Tere hommikust, tüdrukud! Tere hommikust! Tere hommikust! Mis te täna sööte hommikus jõgiks? Maitsvad sõkid. Ah, soo! Kuna piikun, halloumi, siis on veel tomat ja kurk. Tomati, kas me suvad? Jaa. Ja rohki midagi juhe. Kuh, piim ja noh. Head isu kõigile! Tere!
Tšau! Tšau! Me lähme nüüd, me oleme Ateenas ja me oleme Ateena korteris, mis on muidu täitsa viisakas, nagu mitte mingi superluksuslik ja mitte võibolla kõige värskem, nagu see on kõige nagu uuem, aga siin on palju ruumi. Ma nagu väga, ma ei tea, kus sinuga on, ma väga naudin. Teeme pausi korra. Hendrik tundis vahepeal vajadust 5 minust taustalt kinni panna, et oma tõelist panet varjata või ma ei tea, aga ühesõnaga. Me oleme Ateenas, meil on siin suht nagu, mulle meeldib selle korteri juures, et see on jõhkrab palju ruumi ja meil on jõhkrab palju inimesi ja see on nagu mõnus, et on õhku. Sest meie järgmine korter on super pisike. Aga nüüd me lähme, me oleme Ateenas ja me sõidame alla lõunarannikule ja me lähme käime Poseidoni templist loodetavasti või noh, selle varemete juures ja võtame kaasa oma Kreeka, vana Kreeka selle mitoloogia jumalate raamatu. Itsete aegade lood. Hendrik lapsepõlvest. Ja loeme Poseidoni kohta ja siis me vaatame Poseidoni templit ja siis me käime rannas ja siis õhtul tahaks nagu Ateenas ringi trippida ja Akropolist näha ja niimoodi. Mis sa arvad sellest? Üli hea plaan. Ma arvan ka. Mees lubas, et täna 4 kraadi sooja. Meie. Iti on veits ära põlenud. Ma ütlesin meile mingit After Sunni ja panin talle ekstra kõva kihi 50 plussi loodame, et jääb ellu. Ma olen nagu see CSI mees vaata. Siit me käime. Ta oli peredult. Ukku, mis sa teed? Panen pakud. See on minu kingitus sulle, ütles Poseidon. Kui sa hakkad kaugele purjetama, lasku põlvili ja pane kõrv kaevu juurde. Kui kuuled mere möirgamist, siis ära lahku sadamast, sest muidu saad sa teekonnal suuri torme tunda ja lained neelavad su laevad. Nende sõnadega Poseidon kadus. Kuigi Poseidon oli uue linna Ateenale kaotanud, kummardasid ateenlased teda Akropolis samamoodi nagu oma kaitsejumalannat ning Suunioni neemel ehitasid nad talle toreda templi. Vastutasuks pakkus Poseidon lahkesti oma abi. Tegigi Ateenast nõnda jõuka võimu tole. Mul on käes nüüd piletid. Igad juhul, et lähedme siia tulime. See on ka väga juhul saa. Mul on rahul midagi, et see pole mingi koha meil ja mõtled, kus lahendada. Ah, ehk on templi. Jah, väga ilus. See ei mõnud midagi pärast lahtu heinnagi. Ole meregumal, lähme nüüd. Säästu selle pudelit hoidis, ma olen seda bussiga vasti kiinni. Seid õnnistas meid Kalippoga. Sind ei õnnistanud. Mind ei õnnista, mulle see õnnistus ei meeldi väga. Anna siis mulle! Kõigepealt sellele väiksele poisile siin. Olake! Nii õnnelik. Ja see vist peab ei. Ma annan nüüd teile. Heli teeb ise lasta pole? Jah. Emme teeb ise lasta pole? Ma arvan, mul ei ole kunagi varem nii palama lund nagu praegu. Nagu... Isegi saunas, mitte vist. Ja see pole maaga, ma pole mitte... See on nii hea. See laimi oma on palju parem, kui see apelsini knock-off oli. Kalipo. Ma olen lapsepalve maitsega minu jaoks, sest Rootsis väiksele ma kogu aeg sain seda. Ja ime, mille see maailma parim, et see ütlesin meile, ma pole seda kunagi seenud. Ma olen üks mõnus emme, jah. Aga lähme randa nüüd, palun, mul on nii palav. Tere, ma tõen sinna. Leidsid. Neli karpi. Vau, see on tõesti väga ilus.
siia ette, ma aitan seda. Kuku! Mis te teete, tüdrukud? Saame vanaemadele postkaarte. Nii. Ja. Sina valisid sellise kaardi, jah? Ja. Kas ma võin näidata, mis sa kirjutasid ka? Väga ilus. Lähme siis Ateena peale trippima. Ateena, linn, mis kandis Pallas Ateena nime, oli tema lemmiklinn. Ateenlased pidasid teda oma kõige tähtsamaks jumaluseks ning temale oli pühendatud Akropol ja peaaegu kõik sealsed templid. Ja minge vaadake puskaev, vaadake sinna. Ühesõnaga, me lähme Happy Traini peale, eks me lähme... Mina tahtsin väga Ateenat ja Akropoli näha. Ja praegu on... Ma ei suuda uskuda, et ma seda ütlen, aga jahedam kui varem. Siis praegu on mingi 26-30 graadi uues. Jah? Ei ole üldse vaja visata mitte. See ei ole väga hea investeering. Igal juhul. Lasta jookseb ringi veits. Okei. No igatahes. On õhtu. Ja me lähme vaatame Ateenat sellise väikese sightseeing rongiga, sellepärast, et... Siin on purskael! Jaa, seal on purskael! Ühesõnaga, mina tahtsin Ateenat näha, lastele eriti Ukule meeldivad rongid, nii et me lähme väikese sightseeing rongiga 40 minutit Ateenat vaatama. Ja pärast on mulle lubatud, et ma saan õhtusöögiks süüa Iirost. Aga Ateena on väga-väga ilus linn. Teeme takso aale või? Ai jah. Ei, väga ilus linn on, Ateena mulle väga meeldib. Kas uus purskaevu endukas on sündinud? Kas on äge jõuku? Kas on vau? Mis me just õppisime, Miia? Me saime just teada, et see, mida me enne tundsime oma korteris, oli tõepoolest maavärin. Stendiku ema just küsis, et kas maavärinat tundsid ja kas oli kole. Ja me sõidame rongiga. Ja me sõidame praegu rongiga mööda Ateenat ringi. Te teate, et Ateenas oli maavärinane ja me tundsime ka seda. Te ei tundnud, on ju? Ei pand tähele, meil pärisis maja, jah? No võt, oli jah maavärin, päris äge oli. Sa pole kunagi varem vist maavärinat tundnud. Ma aga mitte. Ma tegen natukene padin tähele. Pidagi sa oled väike isa viisin nõmedele rongiseidule, siis nüüd ma olen okei magama jääd. Tahad sa rääkida sellest võrratest ekskursioonist, mida sa valisid meile? No, see oli päris võrrat. Midagi eriti näinud, veid see ebamugav oli ja konduktori pruut tobistas teile vähem, mis oli eriti hüvästi istus meie eesreas. Mis jõi 7-vollist kanged kohaliku õlut ja üks kõrgult läru oli ees. Ja kui ta talu lõpetas, see viistas üle õla selle lihtsalt tänavale. Vaatki nüüd sain. Ja mitte midagi näinud. Mis oli, mis see tähendab sinu jaoks või? Noh. Et sa oled vahelduseks mida ainult oinas, et patu oinas. Kuule, kes neid pealad koju viib? Mul saa, kes meie vastu on. Kuidas on õhtune rongiseidu kompensatsioon? Tahtsin just öelda, et oma vähem kui keskpärase rongiseidu plaani korvasid sa selle kõvasti üle keskmise hea Iirosega.
Thanks for that. Mä paja. Mm. Se pitää mun ja. Mm. Jäi kiinni. Tänässä päivänä siis kõik vägiteot tehtud, rongiseid tehtud. Ma raske maavärin üle elatud. Maavärin üle elatud. Rongiseid üle elatud. Käidud. Sama võtsin. Et ei jää muud kui iirud sisse ja magama. Hommikul jälle siis 2.50 kõrvapõikast hommikul käivitas ja läheb taas. Iirus. Hommik iirus. Lõuna oote iirus. Lõuna iirus. Kella viie iirus. Ei mida midagi. Keskööö iirus. See on praegu. Ja tööd keskööö. Ja tööd. Ja tööd.